Et meil on nüüd siin Aare Hollo, kes on Võru valla volikogu esimees. Ja no, ütle nüüd ära, et mis sina sellest kanala asjast nagu arvad niimoodi? No, mina oskan öelda ja julgen öelda täna seda, et järgmine teisipäeval on valla volikogu istung, kus me arutame seda teemat. Me küll otsust ei võta vastu, aga me võtame suunised vastu valla valitsusele, kas jätkata või lõpetada. Et siis valla volikogu teeb siis selle tähtsa otsuse järgmine nädal? Mitte otsuse, ei tee otsust, või ta teeb, arutab oma keskis, arutab ja võtab põhimõttelise otsuse vastu, mille ta tõenäoliselt formuleerib siis juba järgmisel volikogul. Et kas siis minnakse edasi üldse selle plaanil? Kas minnakse edasi või ei minda. Praegust on kaks võimalust, kas minna edasi, algatada uuesti või lõpetada. Aga mis sinu enda arvamus on sellest asjast, kui sa nüüd sellise põlise maamehena nii-öelda? Noh, ühtepiidi me tahame, et maal oleks töökohti, elu käiks, aga teistpidi loomulikult peame ka tollest aru saama, et kui antud tegevus hakkab segama kutsehariduskeskust, kui ta hakkab segama rauameistri firmad ja kõige tähtsam väimele elanike, siis loomulikult tuleb väga tõsiselt kaaluda, kas see tehas või see kanala kaalub üles need teised negatiivsed olukord. Aga oled sa aru saanud, et miks ta nii suur peab olema? Et ma saan aru, et siia tuleb rohkem kanu, kui praegu Eestis üldse kokku on. Seda ma ei oska kommenteerida. Et sa ei ole nagu välja uurinud seda. No ja, et miks ta nüüd just nii suur? Ja, no, eks see arendaja ilmselt lähtub ilmselt arendaja äriplaanist, mis seal ikka muud. See pärast, et nagu ma olen aru saanud, siis just see suurus nagu ehmatas kõiki ära, eks ju. Et siin algul nagu räägiti nagu väiksematest numbritest, aga nüüd siis... Jah, kohalik elanikond ja firmad räägivad sellest, et nemad said aru, et tuleb 60 000 kana, et nad said nii aru, aga samas on nagu otsus tehtud 60 plus ja toon vastavalt Eesti seadustele ja 60 plus tähendab, et kas või miljonini välja. Selge. Aga mis sa ise arvad, et mis siia võiks tulla, kui näiteks kanalat ei tule, et mis siia võiks teha või mis oleks selline sobilik asi siin väimelas? Ma usun, et kõige tähtsam on too, et võibolla need silmariivavad hooned saaks maha. Ja. Aga samas oleks loomulikult väga hea, kui siis tuleks mingisugune selline firma tööpakkuja, kes ei häiri siin kutseõppeasutust rauameistrid ja loomulikult väimele elanike või ümberkaudseid elanike. Aga kellele need hooned praegu kuuluvad? Kas need on juba selle arendaja käes või ei ole veel? Ma jään vastuse võlgu. Omaniku ei julge. Et põhimõtteliselt peaks omanik ka ju olitsema selle eest, et hooned nagu oleksid korras või? Jah, kindlasti peab, aga ma arvan, et me kõik nii Võru vald kui üle Eesti vallad on selle küsimusega kindlasti väga hädas, eriti need nõnda nimetatud nõukaaegsed tootmishooned. Aga mis su sisetunne ütleb, et mis siis otsus tuleb? Ausalt ütelda, minu sisetunne ütleb täna seda, et kui rahva vastuseis on nii suur, kutsehariduskeskuse haridusministeerium on annud oma vastava sisulise hoiaku, nagu on vastu sellele, et tõenäoliselt on vist parem, kui ta ei tuleks. Selge. Aga suur aitäh! Palun!